An kuck mol déi aner Säit, do gëtt schonn Hand ugeluecht un déi lescht Preparativen. An et gëtt natierlech och gewäsch, ne? Also et ass net nëmme fir ze kachen, mee et muss och gespullt ginn. Also déi Kiche muss wéi geleckt ausgesinn. Och dat ass herno ee vun de Krittäre beim Alain an der Jury. An Alain, du kanns vläicht kommentéieren, de Carlo, eise Kameramann, ass bei der op der Bühn, kann och déi herrlech Platen afänken. Wat sees du? Mir hunn et nach guer net gesot, du bass jo och en Aushängeschëld, du bass net nëmmen an der Hotelsschoul engagéiert, du bass och an der héchster, soen ech mol, Associatioun vun de Käch weltwäit mëttlerweil aktiv a wäerts och fir eis op Osaka goen, op d'Weltausstellung, ne? Oh mei, wann ech elo alles muss zielen, wat ech a mengem Liewen heiansdo maachen, da si mer laang ënnerwee. Bon, ech sinn an der Hotelschoul Attaché, dat heescht, ech kucken e bëssen ëm de praktesche Secteur an deem Gebai. Mir si mat der Schoul amgaangen, wéi mer mat der Regierung schonn haten, ware mer mat op Dubai gewiescht, dat heescht, do sinn ech bei Osaka mat derbäi. Ech war elo schonn eng Kéier do an ech hunn dat grousst Gléck, d'nächst Joer 6 Méint dohinner ze goen, wou mer da mat 20 Schüler dohannen am Pavillon wäerten zesumme schaffen. Dat ass dann eng nei Erausfuerderung, éischtens fir eis als Schoul, natierlech och fir eis Schüler. Jo, an dann sinn ech säit e puer Joer am Weltverband ënnerwee. De Weltverband Worldchefs heescht deen, eng 110 Länner, 16 Millioune Memberen. Dat sinn dann equivalent zu enger FIFA, wa mer elo beim Fussball ënnerwee sinn. Dat heescht, ass e Verband, deen op der ganzer Welt kuckt, dass d'Standarden agehale ginn an och d'Educatioun, zemools Jugendaarbecht. An do sinn ech an de Wahlen, voll an der Wahlpropaganda, well am September, Oktober geet et op Singapur. An do sinn ech an eng Ekipp derbäi an da, wann alles gutt geet, mer gewielt ginn, da ginn ech Generalsekretär vum Weltverband vun de Käch. Also dat ass nach esou ee klenge Projet. An dann haut op der Foire Agricole an, soe mer mol, hei ass d'Häerz mat derbäi. De Camille hat mech d'lescht Joer gefrot an ech komme gären heihinner. Ech si gären déi 3 Deeg hei, et mécht Spaass. D'lescht Joer hat mer e bëssen d'Politiker an dann haut dann mat deenen Hobbykäch. Mee Ech mengen, et ass och éischter, wat et ass, et ass eng super Ekipp, déi hei ënnerwee ass. Dat heescht, de Camille, oder nieft dem Camille huet et fäerdeg bruecht, eng Ekipp zesummenzesetzen, mat deenen et wierklech Spaass mécht, all Dag zesummen ze schaffen. Also, et ass kee Schaffen, et ass Freed. Alain, déi ginn dir d'Kompliment zréck, dat wat s du hei leeschts, dat ass en décken Applaus wäert. Bravo der Hotelsschoul, bravo och denge Mataarbechter, déi matkomm sinn. Ganz, ganz grousse Kino an déi Disziplin an déi Aart a Weis, wéi s du esou professionell un déi Saach hei erugees, Déi ass net ze toppen. Grousse, grousse Merci duerfir. D'Viraarbecht ass déi wichtigst Aarbecht an deem Ganzen. D'Mise en place muss gemaach sinn an duerfir ass den Alain zoustänneg fir d'Produkter alleguer erauszesichen. Iwwregens, komm mer maachen nach kuerz eng Klamer op, haut konnten se selwer decidéieren wat se kachen. Du wäerts elo e Frigidaire fëlle fir muer. Dat gëtt dann nach méi spannend, ne? Also, soe mer mol, haut a gëschter war et einfach. Wann ech an hirer Plaz wier fir muer, ech selwer ech hätt Schiss. Et gëtt näischt méi Schlëmmeres wéi e Frigo vollgesat ze kréien. Dat heescht, éischtens sinn et déi Produzenten, déi heibannen an der Hal sinn, déi einfach gesot hunn, hei, ech hunn e Produit an ech ginn dat hei, ech ginn dat elo. Mir selwer wëssen nach net, wéi ee Fleesch dass kënnt. Mir krute mol gesot, dass vläicht e bëssen an déi Kategorie oder déi Kategorie geet, awer nach net vu wéi engem Béischt dass et ass. Also ech kennen der, déi den Owend schlecht wäerte schlofen, fir dass se muar eppes anescht op den Teller wäerte kréien. Gutt, Alain, mir si gespaant. Bleift eis nach eng Decisioun op, an dat ass déi, Wien ass muer an der grousser Finall vum beschten Hobbykaach vu Lëtzebuerg mam Luc Bettel? Deen ass scho qualifizéiert. D'Lisa ass bei eiser Jury. 4 Leit, déi sech wierklech an deem Handwierk auskennen. Wéi gesot, extra vu Langkawi ageflunn, de fréieren Zwee-Stäre-Michelin-Chef, den Thierry Fahl, deen elo also e flotte Beachclub huet. Gitt en onbedéngt besichen, ass bestëmmt frou duerfir, wann der bis laanscht kommt. De Serge Hemmer ass do vu Rack, déi déi wonnerbar Porzeläinsplateauen hei an Telleren offréiert hunn, déi d'Gewënner souguer kënnen selwer halen. Hie wäert och elo gläich de Präis, d'Trophée mat dem Scheck iwwerreechen un deen, deen et leider net packt. Dann hu mer d'Anne Kellen derbei. D'Anne ass fir déi herrlech Kichen hei mat Willy Pütz zoustänneg. Ech mengen, an där wäerten sécher e puer verkaaft ginn. Déi nächst och vläicht net grad esou grouss. Dat hei ass d'Rolls-Royce. Da ginn et och nach méi kleng Modeller vun där Kichen. An de Christian Thoma. deen zanter dëser Woch um Beelenhaff dann och Meeschter ass, well e krut säi Meeschterdiplom leschten Sonndeg vum Grand-Duc Héritier, deen och schonn hei war, iwwerreecht. Och dat ass en Applaus wäert. Iwwregens, firwat heescht dee Restaurant Bei den Zwillingen? Ma well seng Schwëster och do mat dran ass an déi kritt d'nächst Joer de Meeschterdiplom. Ass dat net schéin? Also, nëmmen Experte, Lisa, du kanns se interviewen a froen, wéi et hinne geschmaacht huet. Fänkt ech bei den Dammen un, ech mengen esou gehéiert sech dat. Wéi waren d'Plaen haut? Jo also wierklech grousst Kompliment u déi zwee hei fir den Haaptplan muss ech soen, zweemol d'Cuisson perfekt, alles tiptop ëmgesat, also sech ganz vill Aarbecht gemaach, e grousse Merci un déi zwee, super. Dir sidd jo dann och vum Fach selwer. Wéi ass Är Meenung, respektiv wat erwaart Der Iech och nach fir muer? Also emol ganz grousse Respekt, wierklech ass grousse Kino, wéi si déi zwee Hobbykäch dat ganz recherchéiert hunn, ëmgesat mat regionalen a saisonale Produiten. Also wierklech Chapeau. Leider ka just ee gewannen, dat gesi mer da gläich. Bleift also nach spannend. Eng Kéier hei kuerz Äre Feedback vun dem Dag haut, wéi et ofgelaf ass. Et ass super ofgelaf. Also fir mech ass et immens schwéier. Do kënnt mer vir wéi 90 Minutten Verlängerung, Eelefmeter, an um leschten Eelefmeter rutscht de Golkipp op der Bananneschuel aus. Also et ass wierklech no beineen. Et sinn zwee Top-Platen, super Cuissonen gewiescht vum Rëndfleesch. Et war och respektéiert, dass Produiten aus der Géigend sinn, aus dem Land. Also et ass wierklech, et gëtt schwéier. Wat sot Dir nach dozou? Nee, ech sinn senger Meenung. Dat war ganz schéin, ganz propper exekutéiert, eng gutt Maîtrise, also professionell gekacht. Camille, ech mengen, lo wëll awer jidderee wëssen, wéi et da lo ausgeet, wie muer an der Finall ass. Et bleift spannend, Trommelwirbel, a geschwë wësse mer dann, wien derbäi ass. Jo, ganz gär. An ech huelen dem Serge seng Wierder, da gi mer elo gewuer, wien op der Bananneschuel ausgerutscht ass. Serge, da komm mol erop, da kanns de deem nämlech den Trophée iwwerreechen. Wonnerschéin Rack-Trophéeën och, déi un d'Hock erënneren an bestëmmt eng Éiereplaz wäerte kréien à la an doheem vun deem, deen et elo net packt. Mee ier mer dat proklaméieren, giff ech nawell ganz gären iech alleguer bieden, si hunn allen zwee Fancluppe matbruecht, se allen zwee nach eng Kéier ze wierdegen mat ärem Applaus. Dat war ganz, ganz grousse Kino. Gitt eng Kéier mat an d'Kichen erëm zréck. An dann, Alain, du bass de President. Komm, mer ginn an déi schéi Kiche. Kommt, gitt mat eriwwer. An dann kann den Alain eis de Verdikt vun dësem Dag ginn. Deet elo immens wéi, dësen Trophée, also déi Bronzemedail souzesoen a Form vun dëser bronzen Tock ze iwwerreechen. Hei ass de Scheck dran vu 750 Euro. An si conseilléieren sech nach. Ech daarf elo guer net stéieren hei. Pardon. Jo, wat Zäit brauch bei Zäit. A wann et esou enk war, wéi se gesot hunn, dann ass et jo bal esou wéi bei der Fussball-Europameeschterschaft gëschter Owend, hutt Der bestëmmt gekuckt, déi hätten gefillt nach 3 Stonne kinnte spillen, Frankräich a Portugal, da wier kee Gol gefall. Esou gesäit et och elo hei aus. Dat ass schonn, mengen ech, ganz gutt als Kompliment och fir eis Gewënner. Elo gläich weise mer Iech och iwwregens nach eng Kéier de Best of vum Dag mat flotte Momenter. Muer si mer erëm hei vu mëttes eng Auer bis 5. Dann wier mer natierlech frou wann der nees derbei sidd op rtl.lu, op fai.lu, dann natierlech och an alle Social Media Kanäl an um Kanal 99 vun der Post. Sinn nach ëmmer am gaang ze schwätzen, muss ech hei iwwerbrécken, wësst der, dat ass dann, jo, stees de do als Animateur an du muss dann probéieren ze miwwléieren bis se da fäerdeg sinn, mee dat schwätzt jo fir eis zwee Kandidaten. Maacht mat bei eisem Social Media Concours, schéckt är Fotoen eran a gewannt ee vun eisen zwee Top Präisser. Do gesitt der nach eng Kéier d'Adress ageblent. E grousse Merci och un eis Regie. Deen, Dir kënnt och emol eise Kameraleit an all deene Leit, déi hei ronderëm schaffen, klappen. Déi maachen e sensationellen Job, fir dee ganzen Terrain hei ofzedecken. Sou, a lo, mengen ech, huet d'Jury fäerdeg deliberéiert. Serge, wou bass de? Du däerfs dann dee Präis iwwerreechen un deen, deen et net gepackt huet. Kommt, Dir sidd, Dir sidd d'Haaptakteuren. Jo, Alain, zu Los Angeles bei den Oscaren, do soen se And the winner is. Dréin dech an d'Kamera, Laurent Rolland. Bravo, bravo, bravo. Also ech mengen, kee vun eis willt an hirer Haut stiechen, fir dem Alain mussen ze soen, wee war dee Beschten. So eis et. Also et war ganz, ganz batter. Dir hutt mir laang diskutéiert. D'Jury hat et wierklech net einfach. An d'Bananneschuel ass et, déi wierklech den Ënnerscheed gemat huet, well d'Cuisson perfekt war, de Geschmaach perfekt war. An et ass du fir de Roland, awer de Roland huet gewonnen. Roland Herrmann, de Finalist. Bravo Laurent. Bravo dem Laurent Mitke och, deen also eis haut verléisst an en Trophée vu Bronze kritt mat de 750 Euro. An de Roland Herrmann ass muer mam Luc Bettel an der grousser Finall. E war schonn am mäi beschte Restaurant doheem. Mer wëllen natierlech och vun deenen zwee héieren, wéi hinnen et gefall huet. Dréi dech nach eng Kéier ëm, Laurent, wann s de wëlls, an erziels de eis, wat sinn deng Impressiounen, wat hëls de mat vun dësem Concours? Jo, et ass eng flott Erfarung. Also et ass elo, jo, dee Beschten huet gewonn. Et ass ëmmer eng Nuance do. Dann huet vläicht dëst Joer net gepackt a wann vläicht nach eng Kéier, mellen ech mech nach eng Kéier un. D'Invitatioun steet, absolut. Bravo. De Roland war bei der Qualifikatioun schonn esou eppes vu cool. Ech weess net, wou s de déi Rou hier hëls, mee bannendra bei dir war et bestëmmt haut aneschters, oder? Jo, absolut. Also bannendran ass de Schäffche méi waarm gewiescht wéi de Schäffchen dohannen. Dat ass wierklech, nee, mee mega flott. An ech muss wierklech dem Enzo Merci soen, datt mer mega gutt ugepak huet. Also ouni heen wär ech do net fäerdeg ginn haut, wierklech net. Also super. Merci, also deenen zwee. Bravo un eis zwee, bravo un d'ganz Hotelsschoul an toi toi toi, muer gëllt et, 3 Stonne kachen, 4 Entréeë, 4 Platen, dat gëtt eng ganz spannend Finall, de Roland géint de Luc, mir freeën eis drop.